Hambai, tini chwng Bisramganj division wngwi puilano chini print media tei electronic media no belai no hambai. Tei ani logi tongo chini division ni president, tei Central Youth IPFT ni organizing secretary, tei division ni organizing secretary, paiphlaiya borokno hambai. Chwng tini press o ma phaimani karon khe omono, chwng thanai 23 August, jeta chini Tipraland Statehood Demand Day no palaimani. Tei obono twiwi chini division ni joto thanairok, chwngno logi ri tongnairok tabuk sak jora 23 August o chwng bai baksa thangmani bagwi, chwng bai jora, chwngno jora rwmani bagwi borokno paiphlaiya hambai rwo. Tai IPFT ni wngwi, tai chwng division ni wngwi borokno paiphlaiya hambai rwo. Hwnkhe oro tini tei kisa kok ma sanai chwng press ni bisingtwi khaiwi. Chwng lukuno obono sai rwnani muchungo, lukuni thani obono chwng saklainani muchungo je 23 August no twiwi, tei kaisa 23 August, tei kaisa Bisramganj division jeta rally khlaimani thanai 20 tarigo, o August ni 20 tarigo no khaimani. Obono twi kisu ongso borok haya khe ba bo political leader no khai tongo. Kebo ya bo chini oroni chini Buddho, bo khoroksa Tipra Mothani leader no, bono ang somman khaio, respect khaio hai se. Tamni himale mani maktham twi IPFT rok rally khlaikha, piplak laikha. Bo obo twi khe sanani bini thani ang khe obo se sanani muchungo. Nwng khoroksa neta ba leader wngkha khe, jatino hamjaknai wngkha khe, IPFT no nwng sawi blame khlai nwng tamo lab manai? Chwng aaj porjonto chwng rajnitik bai no chwng sio, abo ani thani ang challenge ri sai mano. Chwng rajniti khlai khe chakha, jatini bagwi chwng himkha, chwng aaj porjonto social media o chwng omo hai khe saya kho. Norok obo nukya khuna ano. Ang bektigoto wngwi omo sao. Tamo khe tini party ni wngwi ang ma sao. IPFT no hamya sawi nwng je neta o public ni favor wngnai, public ni image nini hamnai nwng abo hai mone ta khai. Salaina khe chini thani teibo biodata tongo, chwng teibo sai mano. Chwng abo twi rok chwng sana thaiya. IPFT phaino norok tini Tipra Motha khlai tong mano. IPFT phaini norok tini ei je bubagra ni logi norok tongwi mano. Tini IPFT kwrwi hwnkhe tini oro Tipra Motha bo kwrwi, borokni phaikhamu. Obono chwng clear khe sanani muchungo. Aming kokhuno aming, jeta sinjo aming no thwngna naima hai. Sinjo no boro aming ba thwngmanai ba, aming no bo boro sinjo thwngmanai ba. Omo hai nang nungya rok, kisa misa sama rok stop khainani wngthung. Karon chwng aswk, chwng jotono no hamjago, chwng jotono no koyo. Nwng hai neta, nwng hai leader rok kwbangma no tongo, ang hai bo tongo. Hai phano o jaga o tini dophani identity ba sacrifice khaitani o chwng kwbangma neta no hamya salaimani nukha, aaj porjonto salaibo tongo. Kintu omo khoroksa khoroksa neta ni bukhukni o word tabukbo chwng khiblai malaiya. Omo khiblai malaiya karon omono je borokni sago tabukbo ego tongo. O ego tongmani bagwino kaisa na kaisa no party no hamya sawi kunu lab kwrwi. Tamo khe nwng sakhe chwng ma sanai hai se. Tei khoroksa sao ka tamo sa, bo to, budoi khwnamani Hyderabad o phu. Budoi tamo company security rok khai restaurant rok tong abo tang saimaya. Bini bung bang aswk thana silai budoi joto YouTube, social media tongnai rok borok teibo saimana bini bung tamo. Bo je aro tongwi IPFT no sawi tongkha je 23 August ostobol mato ma khlailiya. Obodi khe bo IPFT no sawi. Nwng je Hyderabad o tongwi, nwng je obo hai khe IPFT no sawi, nwng le nini le tamo lab wngnai ba? IPFT no saka mane no IPFT sabo khai bo Tiprasa ma. Nwng bo Tiprasa no. Nwng sak sak no abo nwng lachimung rwmani kwlaikha. Bai khe lachimung rw, IPFT sab khai Tipra mang, Tiprasa mang, bukung bara mang. Nwng bo bukung bara no. IPFT jori tabuk sak jora. IPFT ni demand jodi mani phaikha hwnkhe, IPFT ni naisimung jodi success wngkha hwnkhe, tini nwng o phona Hyderabad o thang nangla kamo. Tini IPFT ni naharmung kwbangma tongmani. Tini success khaimaliya abo belai dukhito. Abo chwng jonogon thani bo chwng sanani muchungo bwkha poriskar khaiwi. Karon CPM 25 bosor sorkar chakha Tripura rajyo o. Rega mama bai nok kisa misa mama bai puntok mama bai se 25 bosor CPM no logi dikha. Kintu IPFT no 5 bosor ponjo chini borok logi ri maya. Aboni meaning tamo? Tar mane jati no hamjakliya, IPFT no hamjakliya. IPFT neta rok no choice khailiya. Obono bole chini borok ni ego. IPFT jodi 5 bosor jodi 5 bosor jodi ma tongkha hwnkhe, samung jodi ma khaikha hwnkhe kunu kisu khlai mankha mo, abo chini thani asa tongo. Khlai mankha mo, kintu khlai maliya. Borok chwngno logi riliya. 25 bosor CPM no logi rikha, 25 bosor kichu khlai maliya Tiprasani bagwi. IPFT phaima logi logi corona virus wngkha, kunu development khai maliya. Aswk bai tam khlainai. Ekmatro IPFT no sana miringo IPFT kun phan khlai maya. Are nwng je borok chini jonogon rok bwsa IPFT no logi rikha. IPFT o onek sacrifice khaikha sikla rok. Kintu sacrifice khai phano abo kunu samungo chwng thebai maliya. Aboni bagwi sanani muchungo je borok tabuk borokno blame khai kok sai tongo, kaisa kaisa party no kok sai tongo, jatini bagwi bwswk sacrifice khaikha, ang thangwi proshno khaina muchungo borokno. Ini kwbangma leader chini IPFT ni achukjak. Bahut kosto khaikha, bahut case chakha. Ini IPFT o borok teisa back nai. Tripura o IPFT no hojlai teisa chwngsanai, chwngsanai. Abo norok jeswk phano sadi, abo kokhono norok atkiri manglak. Karon IPFT ni kaham kaham perfect leader rok tabukbo tongo, tabukbo phai tongnai, teibo phainai, abo chini thani challenge tongo. Chwng nukha bwle tabuk, teibo sanani muchungo. IPFT Tipraland karwi maliya hinwi no Maharaj ni party phaikha Tipra Motha. Kwbangma bill tubkha, tamo khlai mankha? Abo jonogono jobab rwthwng, abo chini bukhukni kok ya. Tini norokno kok rwble tini mo hai tumnai hai khlainai hinwi. Tini tak sojora tamo implement wngya. Sikla jubok kwbangma thangkha Tipra Motha o hamjagwi. IPFT no hamjakliya, Tipra Motha thangkha Bubagra no hamjagwi. Kaham kok. Kaham kok. Tini sikla rok wansukmani kisu to kisu suk subida mano hinwi wansukmani. Kintu maliya. Last peso sub zonal ni jeta interview khaikha, interview nalaikha, ang date o aswk sanwi thangya, just short khe sanai. Abo bo tabuk overall sawai male already stop wng thangkha. ADC o sabo tong, chwng bai chwng chuble, sabo tong. Oro bo chini sikla rok bertho. Jonogon rai khaithwng. Jonogon yago se o desh, o country, o rajyo, o state. Jonogon jana hamjago, bono phainai. Jonogon jeta rai khaio, abono wngnai hai se. Chwng bektigoto proud khlaiwi, ang mo haini leader, ang mo hai neta hinwi salaiwi, kunu labh kwrwi hai se. Chini demand, nwng Tipra Motha phano khaidi, nini demand bujokti success wngnai, abo nwng khaidi. Ani IPFT ni demand bujokti success wngnai, abo chwng khainai hai se. Nwng IPFT rally khlaimano twiwi, 23 August o IPFT jeta Tipraland statehood demand de palaimano twi, amno twi norokni kunu matha betha khlai lab kwrwi. Karon matha betha abono je, Bisramganj o koyek jona twi IPFT lilagwi tongkhani, pilagwi tongkhani jeta kok samani, obono borokni ekta matha betha, aswk bai borokni thuwi mukti thai wng tongkha. Karon tangwi himale IPFT samung khai tongo, bini logi borok phai tongo, abo borok kaham no siwi tongo, borok kaham no nugwi tongo hai se. Aboni bagwi ang tei borokno aswk kok sanani muchungya. Ar norok sakha hwnkhe chwng ma sanai, sana hwnkhe chini thani teibo tongkho, chwng aswk kok rokno chwng sanani muchungya. Ar tei kaisa borok jebo Hyderabad o tongwi security da kai rest no tong, bono ang kobona muchungo, bai nwng bo ani takhuk, nwng IPFT 23 August no tei ma khlainai sawi nini kunu labh kwrwi. Abo nwng sak sak no nwng yathego ruwa bai philwi nama se kwlai nini a kok. Ang nono ma sanai, nwng social media o phaiwi, YouTube channel khulogwi, nwng bwswk Tripura o nwng views manai, nwng bwswk favor wngnai, abo hai nwng mone ta khaidi. Takhuk, ano follow khlai twibo tei khoroksa nono follow khai tongo. Nwng kaham da samung khlai, kaham da hamya da khlai tong, nono bo bui sinio. Chwngno bo sinio, abono se nwng chaitok di. Nini samung bui jotoi nwng dophani bagwi samung khlai kwlangmano abo se nwng chaitok di. O kaisa tei kaisano sai nini kunu lab kwrwi. Ar ang abono sana muchungo phainai chini Bisramganj division teibo strong nai, teibo kwrak wngwi bachanai. Chwng tabuk teibo twrwk twrwk chini division ni wngwi chwng teibo kormosuchi samung tangnai, teibo kaham kaham khe chwng bwswk jor twi chwng samung khlaiman, jeta chini tongmarok chwng khainai, ar langma tongsak, thwiyasak, Tipraland no to pogwi mano koi abo ekdom bahan bwtwi-o habwi thangbaikha. Aboni bagwino ang sana muchungo joto chini leader rok, tabukbo tongnairok, borok chwng bai communication khai tongo, phaidi twrwk twrwk samung tanglainai. Democracy country o jotono odhikar tongo, kemno kirinani kwrwi, kemno laisinani kwrwi, phaidi chini manthai mayajak chwng choba ma khainai, ar aswkno ang kobonani muchungo chini Bisramganj division wngwi joto sara Tripura nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno borokno ang paiphlaiya hambai rwo, ar sana tong ang khai tei kisa kok thaisa thaini ulo sapreno, ar tabuk chini ani bwskango kok narwkano chini da Doyal ang jora rwnai. Tei tei kok narwknani bagwi. Tini Bisramganj division bai kobokjak kaisa press meet chini oro phai manjakha Bisramganj division ni IPFT ni president chini Da Uttom tei kaisa chini Bisramganj division ni secretary chini takhuk Kusrai. Tei khoroksa chini oro phai manjakha chini Bisramganj division ni member chini Hemonto. Belai belai kheno hambai. Kok khe omo si 23rd August no twiwi taklai je bororok chwngno somolochona khlaikha, abono twi kisa ma sasinai, tamni hwnmale birodhi party rok chini gathering no nugwi matha betha wngkha. IPFT sok ek somoyo hero tongmani zero wngkha, tak zero ni ba bahai khe hero wngwi Agartala sohoro aswk borok jaga wngliya, chakliya wngkha. Abono twinai borok kwbangmano matha betha wngkha. Abono ma sao, IPFT tak phano kubuio tongmani bagwi jonosadharon IPFT no ADC o MDC EM kwrwi phano paharni borok rok tak phano IPFT no Tipraland no hamjagwi logi rwnai tongkho. Chwng aboni proman si taklai 23rd August Agartala o khlaio. Chwng proti bosor Delhi ni Jantar Mantar o thangwi khlaio, ADC Khumulwng headquarter o khlaio. Taklai hinkhe 2017 ni pore Agartala o khlailiya ba chini borok baksa kirimani wngkha, baksa lachimani wngkha, a borok rok kubui kubui de tongkho hwnwi se chwng taklai 23rd August Agartala khlaio. A khlaimano nugwino borok rok onyo party ni borok rok IPFT ni je luksongkha no nugwi matha betha wngkha. Election gana wngkha Tipraland, Tipraland hwnwi sanlai wngkha. Election gana khe se chwng ba Tipraland, Tipraland hwnwi santo. Chwng election ganai bo Tipraland hwnwi no tongo, election kwrwi hwnwi bo chwng Tipraland hwnwi tongo, Tipraland no chwng kuno dino yaka yakho. Aboni ma sao, a chwrai Hyderabad o tong Sumit de hwn, chwng abono khoj khobor nai naimani Ambasa Komolpur ni pho. Kisa khe bo YouTube o nanai IPFT rok tamo khlai kha, IPFT rok tamo wngkha hwnwi bo khub kok sa sao. IPFT rok Agartala thangwi swprak rwkha, koto kisu kha. A chwraino abono ang musuk si hwno, nwng lekha pora jogyota phano nini dehoro kando gyan kwrwi kho. Je borok master bai bujagwi khilang phatigwi rwjak, a satro si mano swngo. Nwng open o pori de nwng pass khlai kha sai si maya nwng. Aboni bagwi nwng IPFT no kisa kheno kuku obo sa sao. IPFT tamo nono tam khlai kha ba? IPFT ni road map IPFT Tipraland sanwi tongo. Nwng IPFT je Agartala o asto bolo ma khaiya rwdi ta maswk matha bethang kha ba? Abo sorkar ni jaga. Nini sai swkang bui permission nanai tongkha hinkhe nwng abono yakarwi maro. Hinkhe nini 23rd August nini a dino swng khe nono baidhota mulogwi nono rasta o phano nwng khai ma phainai. Abono nini tama swng matha bethang ba? Abo bagwi ma sao, nwphani 13 din tongwi chwng a dino ma khai maya. Kintu sanani uchit ya nono o kokno. Phaidi nwngbo Tipraland no hamjak hinkhe nwng Hyderabad o tongwi nai, nwng talking khaina nangya aswk. Chwng bai phainai oro samung khai phaidi. Nono flag kai phaidi hinya, nono table hupaidi hinya, nono chini logi gram rally hingpaidi hinya, nono rasta rukho langta phaidi hinya. Nwng sao IPFT rok Bormura langta khlai rwbaikha hwnwi. IPFT rok tangwi Bormura langta mang saide mano kobor chini mungsa kwrwikha. Anda bicha sara kusu kwrwikha hwnwi chwng baidhotamulogwi chwng kendro sorkar, rajyo sorkar no chwng langta khe buphrai ma phunugo. Chini tam tongba gari o hinkhe bo bwrwi bwsa oitachar khlaijago, lama gate hinkhe bo romwi bujago, ha? Bolong bisingo thangwi musung muruknani thangkha hinkhe, watanani thangkha hinkhe bo ugroponthi khlai chwngno jail o dajago. Nwng saide mana aka hini rokno, nwng Hyderabad o to tongwi nai, AC room o to tongwi nwng IPFT no kukur. Nono ma sao, legal migrant ni khobor nwng tam sai manai ba no sara Tripura nwng guriwi de chwng hai khe gram rally khainai kha. Legal migrant bangwi thangmani bagwi no Tipraland ma sano. Legal migrant IPFT rok sanya sanya hwnwi tongo. Tripura o legal migrant belai bangmani bagwi no nwng tini Tipraland ma sano. Biyang twi phaiba Kolkata twi khe Bangla ni borok kao. Kolkata twi train kakai khe Assam twi phaio. Assam twi phai khe nini Guwahati twi Tripura phai phai khe lo lo lo. Nwng nukya da nwng? Nwng rail o kakai thangma nukya da? Putla putla khe nini obo hai sisi mangsi bwsarok hai je kwbangma rail o kamani Tiprasa koijona tong. Nwng abono tei rukhi manliya. Tabo antarjatik route si khlai tongkha, Sabrum twi. Agartala twi bo nini rail lama khlai tongkha. Abo ba tabuk Sheikh Hasina bai sorkar kokmani yagulo Yunus sorkar bai Bharat sorkar kisa obo mili laiya wngwi tongwi si legal migrant grant hinwi sai tongle. Bharat sorkar ki nini antarjatik a rail line no bokhogwi de khibi no ba ula hansi phaiya Tripura o. Chilip, chilip, Sabrum ni a bridge no bokhogwi de khibi no ba. Ha? No aborok no saide man ba. Tabuk kisisa mili laiyani bagwi se abo hai wngwi tongo. Aboni bagwi chwng Tipraland nango. Nono ma sanai, Kokborokno thik khe khwnai nai de, 1947 sono Bharat sadin manphro Parbotto Chottogramni kaisa chakhuma tongmani, Nripendra Narayan Larma chakhuma tongmani, bo hwnkha aroni borok rokno chwng Bharat sorkar bai habwi khe hwnkhe se chanai. Chwng ulo oroni Parbotto Chottogramni borok rok gaijai thangnai hwnwi. Tabuk Bharat bai hapai wngwi borok bwswk kosto o tong saide man. Chwngbo NC Debbarma uansukmani babimani bisingtwi chwng tini baidhotamulogwi Tipraland ma sankha. O Tipraland no chwng manya hinkhe ek somoy chini oroni borok bo a Parbotto Chottogramni bisangnai. Aboni bagwi ma sao, khajani takhuk tei bukhuk song, bui jeswk phano sai tongthung, chini IPFT ni Tipraland sannai rokno chwng kha ta bai di, bui YouTube o jeswk phano sai tongthung, aboni bagwi belai belai kheno hambai, IPFT long live, Tipraland daitino manthung, tei besi kok saliya, chini sarobala rok bukung bara rok daiti phiyokjak tong. Hambai.